za Yesu Kristo nk'uko twayandikiwe na Matayo mweranda. Muri irya minsi Yesu yabariye abigishwa biwe ati, murabe mugavye kuko mutazi umunsi umukama azozirako. Nimubimenye neza, iyo nyenurugo aba yarazi isaha umusuma mwinjirana, yoba amaso ntiyoreka ngo bamumenere kw'inzu. Nimwame rero mwiteguye na mwebwe nyene, kuko umwana w'umuntu azoza kw'isaha mutazi. Ninde wa mukevyi yari n'ibanga kandi yitonda shebuja yashinze abasuku biwe ngo abagaburire igihe gishitse? Uno mukevyi azoba hiriwe shebuja niyasanga agira nk'uko yabishinzwe. Ni vy'ukuri ndabibabariye, azomushinga ivyiwe vyose. Umukevyi mubi niwe yibwira ati, databuja yatevye, agasindira bagenzi be, akaza kurya no kunywa hamwe n'imborerwa. Shebuja azoza umunsi atamwiteze kw'isaha atazi, azomucamwo ibihimba bibiri amugenere umugwi w'abiyorobetsi, ahazobamarira n'umukomanyi w'amenyo. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Yesu Kristo. Mu bisomo vya mbere turacabandanya tuzirikana amajambo y'Imana azananye n'ibaruwa rya mbere ubutumwa Pawulo yandikiye Abanyatesalonika. Uyu munsi tukumva ingene abakeza abashimira kuko ngene ngo bagize umutima rugabo, bakagumya ukwemera kwabo muri bikenya bari bamaze kwakira, kandi ivyo bikaremesha umutumwa. Hari abantu baba bibaza bati, mbega Patiri Radio Mariya nk'umutumwa w'Imana hagati yacu twomuryohera gute, twomuhimbara gute? Ukungene mugumya ijambo mukama yabashikirije aciyeko, canke yabashikirije aciye no ku bandi, yabashikirije aciye kuri Ekleziya, bikagufasha guca mu mageragezo nk'ubisigisho twahereye kuri uno munsi, mu mahindagu y'isi, ukaguma ushingiye kuri iryo jambo, kuko niryo rizogukiriza ubuzima, niryo mbere nawe rishobora no kugarukamwo na jewe karindonsa rikankiriza ubuzima igihe vyoba biyangaye. Ijambo ry'Imana, ubushobozi bwaryo, ubwiza bwaryo, ubudapfa bwaryo, uhoraho kwaryo, niryo ritubamwo rikadushiramwo ubwo bushobozi bwo gushobora kubandanya urugendo naho ariko rucana magoye, rukadutuma tuguma mu nzira idushikana mu buzima budahera. Ariko twumvise yuko Pawulo aguma afise umwitwarariko wuko nubwo bagerageza kurigumya iryo jambo mu bihe bigoye bacamwo, kuko muraza abakristo ba mbere burya ntibari benshi nk'uko twovyibaza uko turi benshi, ntibari bafise mugira nti ubushobozi bwinshi ku bandi, ariko ahubwo bari abantu bakenya bagwanywa bakarondera no kuzimanganywa. Ekleziya ari igihe ica mu bihe bene ivyo, umenga biriko birayicyorora, biyigabanyamwo abantu bose, umenga bariyo mugabo badashingiye mu bushobozi bw'ijambo ry'Imana. Kandi abantu bose tudashingiye mu bushobozi bw'ijambo ry'Imana, aya mahindagu, aya mageragezwa azanana n'ibyago by'ubuzima, azanana n'ibi byose by'intambara za geopolitike usanga na Ekleziya bayishiramwo, azanana n'ibi byose byagiye biraba, ibi byose twagiye turumva biba mu gihugu cacu, kazamva bariko baravuga bino muri Ekleziya, ariko baravuga ngo ibintu biriya. Umuntu atazoba ashingiye mu bubasha bw'iryo jambo ngo aribone ingene rikora rimugumya mu buzima bwiwe, abantu bafise ukwemera kuyeyemba kudashingiye aho bazosenyagurika, bazotsitara, bazotirimuka, bibananire
kugumya ico batabara mu bihe bigoye, niryo ritugumya gushika mbere na wa mwanya ugoye ucamwo wowe wenyene, ata n'uwundi muntu na nyoko wawe ntaza gutabara. Nyoko waza gutabara ngira ngo umwe gusa basigaye Bikira Mariya. Abandi bose nabo wenyene n'ivy'iwawe byose bikawe n'umubiri wawe kumva uri kurayoma mugenda ukakuvako, ugasigarana na rya jambo ryiza watwaye mu muzirikani wawe, watwaye mu buzima bwawe. Hariho igihe umuntu ashobora gushika ariko tuja kuraba nk'abarwayi, ukabona cyane nawe nyene ugashika ahantu ukagwara, ukumva yuko byanka yuko unasohora umunwa ngo uvuge igisabisho, ugasigara usengesha amajambo meza yose y'Imana wabitse mu mutima wawe, akaba ariyo aza arakubera uruhoza, akaba ariyo aza mukamavugira amakubwira ati gumya umutima. Hari abantu barambwira byansi yuko uvuga n'ikintu na kimwe, gumana kajya gasabisho gatonya mwama muriko murasoma mucako mwiruka kajya kanditse hajya bose. Yesu ndakwizigiye rwose, Jésus j'ai confiance en toi. Iryo jambo rirahambaye kugira giti ndakwizigiye no kuvuga ibyanje byose ndabishyize mu minwe yawe, niwe uri byose. Kubera ububasha bw'iryo jambo byagiye biramukwereka mu buzima, ukabona uti koko ni umwizigirwa w'ibihe bidahera, ntahemuka. Gusa rero natwe iyo ngabirano yo kuguma dukuza iryo jambo kumwisi ko parafise umwitwarariko wuko ngo yosubira i Tesalonika agasaba Imana bimucire inzira, asubire muri Tesalonika anoganze anonosore ibyo yasize mu Banyatesalonika batarashikira neza mu bumenyi bw'ijambo ry'Imana, kurondera ingabirano yo kumenya Imana n'ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Igihe turondera kumenya ibintu, kumenya amakuru yabaye kuri WhatsApp, kumenya amakuru ariko arahita hirya n'ino, kumenya ibi na biriya, ntitwibagire kumenya ayo majambo meza agaburira umuzirikani wacu ngo ntugorame, akawucyorora ngo ntiwinjirwemo n'ubwiyorobetsi n'umwijima w'ibihe. Ayo majambo akumye umutima wacu, tukumva ko dufite imvo zikomeye zihoraho zo kubaho mu buzima bwacu. Erega umuntu arashobora gushikana ageragezwa akumva umenga n'imvo zo kubaho kwiwe zose zirasenywe, akumva umenga yoryoherwa no kwiyahura, hakuguma abaho. Imvo zose shitani ikazisenyaguza, amageragezwa n'inyoshambi ikazisenyaguza, ibyago ushikaho bavuga uti mbega Imana irabaho, mbega iby'iwanje Imana irabyitayeho. Kaza mumara akajambo kamwe gasokorotse, ngira ngo nka kakandi igihe mwahura na Yesu kumva ko muhure ukakamusigaramwo, ukakagira ijambo ngenderwa ko rizokujabutsa n'igihe uzoba uriko uraja kuva muri ubu buzima, kaguma kamugarukana kakakubera nk'akagozi kaguma kagufatanya n'Imana kadashobora gucika. Iryo jambo urabifise mu buzima bwawe, bimwe byose nibyahera uguma ugarukana n'umutima wawe, ukumva Imana ikubwira iti ndagukunda kandi ndagufise ku kiganza cyawe, naho imisozi yosenyuka. Dusaba Umukama rero guhorana iryo jambo mu mutima wacu, niryo risa riheza rikadufasha kwama twiteguriye guhura n'Imana. Twumvise ingene Yesu uyu munsi asubira kugaruka akatugabisha mu mpera z'inkuru nziza twandikiwe na Matayo, akagira ati mwambe mwiteguye imuzi umunsi w'isaha, umunsi w'umwana w'umuntu, umunsi w'Umukama ni nk'igisuma gitera atavyo wari witeze. Kugumya iryo jambo bitugumiza kumva yuko ivyo turiko turabamo byose turi kumwe n'Umukama. Igihe mbere twatarikiye kure yiwe nko mu gicumuro, rikatugarukana rikakubwira riti oya, subira wegeranye ibintu bigarukane mu Mukama. Yesu akatwereka yuko
uretse ko uwo munsi uza nk'igisuma gitera kitagabishije, kitateguje. Uwo munsi uko witegurira neza kandi umunsi yo kugambira kugumya iryo jambo ry'Imana, ariko iryo jambo ry'Imana kurigumya neza ngo ridufashe kwitegurira ukuza k'umukama, ukuzohindukira k'umukama mu ninahazwa no gukorera abantu. Mwumvise hagira ngo ninde musuku yitonda, ngo ninde mukevyi musuku yitonda, ushibuje yashinze ibintu vyiwe vyose, aheza akamenya kwamba ari ku gikorwa ciwe cyo gusukurira abo yashinzwe. Ariko niyarambirwa akarondera gufata nabi bagenzi biwe, akagenda kuboregwa n'ivyisi, avuze ngo akaja kurya no kunywa akaboregwa, sukuboregwa indya n'inzoga, oya, nukuborezwa n'ivyisi ku buryo hagera igihe bigakomeza biti nta Mana iriho, bibereho ko ariko kose nta Mana iriho, uragacamo nta Mana iriho, ushobora kuja ugacamo ugasanga niho umukama yarakurindiriye. Uguhindukira k'umukama kuza mu buryo bwinshi, kuraza mu buryo buhishije bwo mu gisabisho, mu bikorwa vyiza vy'urukundo n'ikigongwe, kuraza kandi mu buryo nugira ni bundi ahazoza agaragara muri nahazo bwiyo, ahazohindukira. Ariko kandi ko kuza k'umukama kuraza kuri wa mwanya dutegerezwa kuva muri ubu buzima tugaseruka imbere yiwe mu ntahe yiwe, tugashikana raporo y'ubuzima bwacu imbere yiwe. Dusabe n'umukama ngo adushiremo iryo jambo ridutuma dukoreranira nk'abasavyi beza b'umukama, nk'abasuku beza. Nturi gukorera naka, nivyo ubicisha kuri naka, mugabo ni Yesu ukorera muri mwene wanyu. Nturi gukorana gusa n'umuntu asanzwe, ariko uri gukorana n'umukama kugira ngo aguciye ko abandanye yaba ubwami bwiwe, abandanye yakira benshi mu rukundo rwiwe, kandi uko utuma benshi bamwegera ukabasukurira ukabaha kwiyumva mu rukundo rw'Imana, niko nawe azokubona akagira ati wabaye umusuku mwiza, waranyegereje abantu. Hariho abantu iyo baje mu butumwa, tugire Kristo, bano bakaza ngaha mu butumwa biravyo Mariya, bazona bahashitse abantu baratambuye kuduruka, we utaraza ko abantu batadumana, bitanguye ari ukuji kure, abantu bagatangura gusubiranamo, bagatangura kwikekana, bagatangura kuza barigirwa kure y'Imana. Urabuti be ubonegereye biramutuma yegera Yesu canke biramwigizayo. Uko niko gukorera neza umukama. Uko niko gukorera neza umukama. Usaba umukama kugira ngo ubuzima bwacu uwo bwegereye, uwo duhuye ku nzira y'ubuzima bwacu, hagera igihe yumva ati hari undi muntu numvise yajangana biciye muri wewe. Amen.